Аҟәатәи ақалақьтә еизарахь аиҭалхрақәа мҩаԥысуан 10-тәи алхратә ҭыԥ аҟны иалхыз Баграт Занҭариа иԥсҭазаара дахьалҵыз иахҟьаны. Иара убасгьы аҩбатәи алхратә ҭыԥ аҟны иалхыз Лаша Ашәба жәлар реизара адепутатс дахьыҟалаз азы. Аҩ-ҭыԥк рҿы алхрақәа зҽалазырхәырц азы иааиуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт. Аҩбатәи алхратә ҭыԥ хадаҿы рыбжьарҭараны иҟан 1400-к инареиҳаны алхыҩцәа, урҭ рахьтә 600-к роуп зыбжьы зҭииз. 10-тәи алхратә ҭыԥ хадаҿы асиа ианын 1800-к инареиҳаны алхыҩцәа, урҭ рахьтә рыбжьы арҭеит 500-к инареиҳаны. Аҟәатәи алхратә комиссиа аҿы излаҳарҳәаз ала, аилагарақәа ҳәа акгьы аарԥшымызт, алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иазыԥхьаӡоуп. Алхрақәа мҩаԥысит ҳәа азуԥхьаӡар ауеит азакәан инақәыршәаны, ашшыԥхьыӡқәа роума, арзаҳалқәа роума, дара акандидатцәа рганахьала алхырҭа ҭыԥ акомиссиа иалахәу ауаа рахь акгьы аларымҵаӡеит. 10-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы аиааира игеит Кәыбалба Ҭемыр Гәырам-иԥа. Уаагьы иақәнагаз азакәан ишаҳәоз ала алхыҩцәа рхы аладырхәит. Урҭ рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷын егьи аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы зхы алазырхәыз алхыҩцәа раҵкыс. Аха уаагьы имҩаԥысит алхрақәа, уаагьы иҟаӡамызт арзаҳалқәа, аӡәгьы алаимҵеит, ашшыԥхьыӡ алаимҵеит, аилагарақәа акы ыҟан ҳәа. Аслан Дучи иазгәеиҭоит, зыҿҳәара ииасхьоу Аԥснатәыла уаҩ шәҟәы ала зыбжьы азҭарц зҭахыз алхыҩцәа шыҟаз, аха азакәан инақәыршәаны урҭ алхрақәа рахь инашьҭымызт. Ҳанҽазыҟаҳҵоз иара ари алхрақәа рҿы рзыҳәан ҳгәы иаанагон иҵегь ирацәаҩхоит ҳәа зпаспортқәа аамҭа цахьоу рхыԥхьаӡара, аха иацы ишаҳбаз ала, урҭ рхыԥхьаӡара зынӡак усҟакгьы идуӡӡамызт, иҟан, ҳәарада, зпаспорт асрок нҵәахьаз, ҿҳәара нҵәахьаз, аха урҭ рхыԥхьаӡара аԥырхагамхаӡеит алхрақәа рымҩаԥысра азыҳәан. Хәымш иалагӡан аиааира згаз акандидатцәа ашәҟәы иҭаргалоит Аҟәатәи алхратә комиссиаҿы, анаҩсоуп урҭ рнапынҵақәа рынагӡара ианалаго. Фатима Гергеԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.